Talon. Oh, tapos swimming. Yes, sisid, swimming. Swimming. Oh, pabalik naman dito kay Papa, pabalik. Swimming, sige, lubog. Ah, pabalik dito kay Papa, ah. 1, 2, 3. Op! Uy, ang galing ah. Padyak-padyak mo yung paa mo, mabilis na padyak. O, dito ka sa akin. Ah, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Ah, sige, swimming na, papunta dito ah, sa dulo. Yung paa mo, padyak-padyak mo. 1, 2, 3. Padyak-padyak. Uy, galing. Ah, sige na, akit na doon. Hindi dyan, doon sa hagdanan. Sige na. Jila, doon na sa kabila, malalim dyan, maano kayo dyan, malunod. Sige. O, kaya nga, baka malunod. Oh, sige, tayo lang. Oh, doon, talon ka, talon. Bilis. Hindi, pupunta sila dyan. Sige, oh, takbo doon, sabay talon. Takbo, sabay talon, bilis. Sige na. Adalamid da. Angela, dito na kayo sa kabila para mas safety. Mamaya makalingat eh, walang nag-ano. Sige na. Oh, hindi mo alam ang disgrasya eh. Liam, bilis. O, talon, Pai, talon. Dito na, ano, Chelsea. Talon, Pai. Talon. Uy, galing.